Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Baik, kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara alami untuk meredakan flu dan batuk bayi atau anak. Baiklah, kita langsung mulai. Pertama, kita siapkan bawang merah, kemudian diparut halus atau ditumbuk halus, lalu ditaruh di piring seperti ini ya. Ini sudah saya parut, kemudian campurkan minyak telon atau minyak kayu putih. Siapkan kaos kaki ya, biar nggak bawang putihnya itu nggak kemana-mana. Cara pengolesannya seperti ini ya, pelan-pelan, takut anaknya bangun. Balurkan di telapak kakinya ya, seperti ini, seperti yang di video ini. Kemudian pakaiin kaos kakinya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Selamat mencoba buat ibu-ibu yang anaknya batuk atau pilek, bisa menggunakan cara alami seperti ini. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.